kandi tubaha ikaze inshuti bakunzi ba FABD murya umunsi ku munsi. Twagarutse rero muri ya gahunda y'ubusobanuro bw'amazina agiye atandukanye, by'umwihariko muba mwatwandikiye muri komenti mwifuza ko twabaha ubusobanuro bwayo. Uyu munsi rero tugiye kuba twaguha ubusobanuro bw'izina Scovia. Witwa Scovia, kurikira ubusobanuro bwaryo mu mico, imyifatire, ibyo akunda ndetse n'ibyo yanga, bongeyeho ni inzozi z'abitwa iri zina Scovia. Tuguhaye ikaze rero ukigera hano bwa mbere, banza ukande subscribe niba utarabikoze, ukanareba ukazogera kugira ngo uzajye ubona ubusobanuro bw'amazina atandukanye tukugezaho umunsi ku munsi. Urashobora kutwandikira muri komenti tubwire uko wabyumvishije, ndetse utwandikire uduhe ijambo wifuza ko twazagaruka tuguha ubusobanuro bwaryo. Iyi ni FABD TV, reka tuguhe ubusobanuro bw'izina Scovia. Ubusobanuro rero bw'izina Scovia. Scovia rero rifite isano, Scovia rero rifitanye isano n'ijambo discovery cyangwa se exploration, kandi rikoreshwa cyane mu bihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba. Rikunze rero kwitirirwa abakobwa bafite umutima mwiza, bashakashaka ubumenyi n'iterambere. Bijyanye rero n'imico n'imyifatire y'uwitwa Scovia, akunda rero amahoro no gukunda abantu. Ikindi kandi ni umunyabwenge kandi wicisha bugufi, afite umutima wo gufasha no guteza abandi imbere. Ikindi arihangana kandi akunda gukora cyane. Mu bijyanye rero n'ibyo akunda kubana neza n'abantu, gukora ibintu bifite umumaro, nko kwigisha, gufasha cyangwa se kwita ku bandi. Guharanira rero iterambere rye, guharanira iterambere rwe n'iry'abandi, iterambere rye n'iry'abandi, umutekano, urukundo n'ukuri. Mu bijyanye rero n'ibyo uwitwa Scovia yanga rero uburyarya n'ikinyoma, yanga uburangare, n'abananirwa rero kwiyemeza. Ikindi harimo mu bijyanye n'ibyo yanga, kudaha agaciro abandi, yanga abantu rero badaha agaciro abandi. Ikijyanye n'inzozi z'uwitwa Scovia, uwitwa iri zina Scovia rero akunda kugira inzozi zo kugira aho agera mu buzima, binyuze rero ubumenyi nk'akazi ke. Ikindi akunda kugira inzozi zo kuba umuntu w'ingirakamaro rero ku muryango ndetse n'igihugu. Ikindi akunda kugira inzozi zo gutanga urukundo no kugira umuryango ugize wishimye. Ubwo rero ubusobanuro bw'izina Scovia, batwandikiye muri komenti wifuza ko twaguha ubusobanuro Scovia ni gutyo bisobanura. Naho mu kanya rero umusobanuro bw'ayandi mazina agiye atandukanye mugiye kutwandikira muri komenti. Iyi ni FABD TV, turabakunda cyane. Ciao ciao.